Bushwana funeka kube ngathi ndakushuta wena. Khona umuzi kalanga ngale. Okula? Yahlanje. Akese ngapha. Woza ke baba ngapha. Yebo. Uzala njani? Nala. Tukana makauta kwa mzalla wa charai kwa na magetikiti kwa tukana wale mpeli pula pa kalbia. O marala la mudi kwa ntibe kegel wa ta ko ya kauta. Usema kwa ndio na au to ni tebe to sana la roza ni kwa ule sana la roza na kwa maka kwa. Ale vile abana kama kama ta sile pela kala po ipaka chuli. Masango wote ajina na vipi ala bali kulipi lakini msaidiane. Ili kanuke kwa la mtu amu ali mukhubi kwa la kwa la kati basipata. Akwa kama pora mathagela. Kimuchiwa jama twebule mabele pula khatshele phansi lenye isanda la kona sadi. Emura matheka ziphethe zama khotsa jikela mokhatshana ma khotsa phetse za ntlo. Ati bolebe la maluka para tshela ka le la mekhalepa pale ba prempeta matha hwa. Una bisale ka msana wa bitsa ba diko ya hatha batho ba sikwana. O tloa ka tsara matsora fa go mo bola lusa tsa itse tsa pula. Nala. Ete pongal baeta. Ete pongal baeta. Usibushona kana ngubo unguweke mhlango sino mude ababele kusamsangathi abathaya phanda anibade nebuna usifana mthombo adizo phozo zulu umashiya mashe anyamazane isigolasa esibashafu esisibuka umuntu simjamele esibele ndamkhonto ukubisa ambambele amyala wathekana mthetho atumthetho ubhakazi uwasidabajata ubhungane umakhulukhulu unje bazamile kabi ezamile emthini wasothondose umashabada washabada inkomena impondo yana ifika empishwani yashabolala wasema washabolase umzimkhulu omuhle wavuza umlilo ujuba washizakhila laguja umkhuhlani abampondo zamathole ewathusini ulanga abamanje banandobu kumbe iyakuma kwayesilo kongola kithi ngiyalibuka lukhwela izindaba izokhwela kwemumbe izokhwela kwebubezi Kimura mali bugana macha kwena wasabanda mahapela mana kitu taka kwa sababu kasa pala chaba. Wana mura na tuli yaba kwa nitano tano kana kujana gaita ko mare utali chaba. Kipaka na kemara tai chebe kunyana ta mota kai tena mota mutili ba taule. Tali chama tu ramu sara ma sai sai atama sana. Acha basara mageti mana mure ramu sara jana muti kai mageti yeje. Kamura chaba china ina kumse kai kai mata kuke kamura anje. Nduna othwalisila sensele selekali ndamkhonto uvumisa abambamba amyekela wathi akanamshesho athi umshesho bhabhakazi ubasi ndamadoda ilanga elihle elaphuma endlebeni endlovu obethi nyakathize lophuma kowesilo omangwengwenyama isiyep sakamasilumbase siyepgeza masinya sambe nasi ihlangu zamaduna zikhangela bangaphesheya unogebenyeka nangeyigqoko zamangisi usibushwana akanangubo ungubo ngenhlangothini omude wabongqobo ubombo nenkunzi omthakathi abathe baliphula kanti balidendebula isiphandamthombo andizophuza uzulu sele nduna awutholisila sensele selekali ndamkhonto uvumisa abambamba amyekela wathi akanamshesho kanti umshesho ubhabhakazi umosi ndamadoda nabakamashobade abashobade nenkomela yenkoto eyalinasile empishweni yazamalala bathi hamba kahle monaza nina bejuku ezambila kabi ezambile ekuthini wasothondose nina bamashebovu ebazigoloza esihle esimbuka umuntu ongabisemjameye sithi bayethe Welonto.
Siyakhuleka makhosi amakhulu, siyakhuleka kini mangelengele, siyakhuleka nakuNkulunkulu umdali wezinto zonke. Silapha sizocela ukuhlangana nezitho zethu, okhokho bethu. Silana esibhodlweni emzini wenkosi ulangalipalele kaMthimkhulu, isizukulwane sikaNtswele. Umuzi wakhe lo ihamba nezindlu zonke la ziphelele, kukhona indlu kaSibutshwana, kukhona indlu kaMasiya, kukhona indlu yakwaNdanga, kukhona zonke izindlu ziphelele la ngaphakathi. Sila sizohalalisa ukuthi lapha ekhaya sinemicimbi. Ngicela-ke amabutho nibadedele abokhokho, siyabacela kini asibebi, asimhlukanisa namabutho wenu, kodwa mlandeleni phela ukhokho ayofika ekhaya naye ayokudla nathi enye ingxenye yini. Siyabonga, sizonikeza abakaSibutshwana ngoba ikhona inhloko kaSibutshwana ekhona ngaphakathi kwethu. Makhosi amakhulu, nina mangelengele, nina basembo, ngiyanicela nina bakaChili. Ayete. Wena kaNdlovu. Uzomoza besithwana uSibutshwana nganangubo ungubo yakhe usangothini umude wabe nikuzo umsakathi abathi aphanda anibade nebula usifanda mthombo andizophuza uzulu. Ayete. Udludla besithwana uSibutshwana akanangubo ungubo yakhe usangothini umude wabe nikuzo umsakathi abathi aphanda anibade nebula usifanda mthombo andizophuza uzulu. Umashiya mahle Khuluma, qhubeka baba. Ashengonyamazane usikholosa esimehla bomvu esibuka umuntu simjamele. Qhubeka ntathu. Ubhungane umakhulukhulu umuntu osamila amashisi. Elashiza nje zawahlapha ezazidla ingadi zamadoda. Ujubela kuqhubela enkundleni kwaNjomase. Ulanga laphuma endlebeni yendlovu nyabubu lophuma wengonyama. You know, nitire zaisa muhunya masasa musia masal ko hoba ali abanal ba ka bane kita hunlan kamera ka ta dana ka samulo masa game right mo ka samusa sai ka wa kai wala ibo jenda mana kula Nala. Masubi sikhumisa le impela ngenjongo yokuthetha nenkosazana yezulu